Nampak aja. Lah, iyo kan. Mana jaleh lah dia. Iyo. Koran tu caliak soalnyo. Nampak tak, koran tu caliak. Tingga sandiang aja dia. Kalau iko maliek kan jaleh tu, awak jaleh lah, Pak. Tadi nan jaleh nan lingkaran tu. Oh, balangi mah itam. Sampai karena siang hari ya. Iko tu tarang tu, nak? Iyo. Nampak kalam tu. Awak pulang tarang ni. Pulang jadi awak keter. Ya, terjadi jam 1 tadi, masalah apo, eh? Lalu pulang, baru licin tu. Sampai air. Makan. Kanyang memang rokok datang tu. Harusnya tu, dia bawa. Besok itu matahari siang hari tu. Bantuak bola lampu tu nak bola lampu. Ah, bantuak, lah bantuak, anu, bantuak cincin limo manih. Kecek urang, ciek. Ah. Siang mato nak bagi kredit, ya, sebenarnya, ya, ya. Ya, iya. Kredit, tapi Nampak, ah? Eh, sar berarti. Itu jauah, eh. Mailah. Eh, apa? Nampak tadi? Eh, sar berarti. Bisa, ikan ni bulek ada nama. Gerhana bulan 100 tahun. Ah, dia ni 150 tahun lai. Tu walau lah bantuak ini 150 tahun, lah bantuak je lah tu nah. Iya, nanti kan bantuak dari dekat, Bang. Eh, habis. Oh, habis. Tek lai. Aduh, sanjang lai. Sanjang lai. Tadi pakai anu, pelangi, baru sanjang. Iyo, tampak ado. Kok tibo di anu tu pakai bunga rampai tu. Datang lah leh. Kalau ku mimpi bulan bara tu. Kalau ku mimpi bulan ko. Bulan, bulan tu lah. Di bawah tingga tu. Hilang. Pataki, pataki. Nampak bulan sakti. Itu lagi ni, nampak bulan sakti. Kalau siang tu matoari sakti, apa siang cayo. Tak bisa lihat. Kita naik. Hilang, salam, cuci tangan. Payah deh, udah. Orang apa ya, dah? Oh, bulan ya. Ini jadi bulan ya, tu, Mak. Dah nampak dah. Dah nampak bulan. Agak sikit dulu. Tidak nampak dah. Kalender saja. Kalender saja. Bara kalender lah. Indak dah nampak. Kalender itu kan, cari lah. Hari tarang, tarang bulan cayo nampak. Kalau tak ado lampu, wah,